Guna ngaloken Kata Dibata bas wari enda, mari ras kita ertoto. Isehken kami bujur bandu Tuhan, lias keleng atendu tetap nemani kegeluhen kami. Bujur Bapa, iberekenndu kesempaten man kami, lako erlajar kerna katandu i bas wari Minggu enda. Arah katandu enda, pelimbarui pusuh kami, petetap ukur kami, mereken gegeh si mbaru, gelah ngasupna kami ndalani kegeluhen kami, rikut sentudu peraten Dibata. Kemahenndu, sinehken katandu, pasu-pasu persikapenna, gelahna i bas keterbatasen kemahenndu, kam nempurnakensa, iangkai perpulungenndu katandu, dingen idalankenna ku bas kegeluhenna si tep-tep wari. I bas gelar Jesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Mejuah-juah perpulungen ni Tuhan, meriah ukurta, i bas paksa enda banci denga kita kebaktin, aminna pe lit piga-piga enggo bas rumah pertoton, lit piga-piga masih di rumah masing-masing. Tek kami enda labo ngkurangi sukacitanta, sebab sidahi kita Tuhan si erkeleng ate, si tetap njayang kegeluhenta. Kata Dibata si jadi perenungenta i bas wari enda tersurat i bas Kitap Bilangen, bindu 15, ayat 17 seh 21. Bilangen bindu 15 ayat 17 seh 21, iogeken kami man banta kerina. Ibereken Tuhan man Musa peraturen-peraturen si arah teruh enda gelah idalanken bangsa Israel i bas taneh si ibereken Tuhan atena man bana. Adi pangan si iasilken i je ipan, la banci la iserapken deba jadi sada pemere si khusus man Tuhan. Adi itasakken kam roti si ibahan i bas tepung gandum si mbaru nari, roti si pemena harus ipersembahkenndu jadi pemere khusus man Tuhan. Bage me pe cara mpersembahken gandum si mbaru denga ierik jadi sada persembahen khusus. I bas kerina paksa-paksa si reh enda, roti si pemena si tasakkenndu arus ibereken man Tuhan jadi sada pemere si khusus. Perpulungen ni Tuhan, ntah pernah begindu kerna turi-turin sekalak si mendapat percobaan sanga ia nangkih tualah, seh kenca kari i je, bas ia nangkih tualah ndai, rembus angin meter. I bas rembus angin meter, ijola-joleken, ijola-joleken ia. E maka reh nina, "O Tuhan, adi isampatindu aku nusur ku teruh, kubereken persembahenku sada lembu." Setengah pohon enggo inusurina, e maka ertoto ka ia, "O Tuhan, setengah denga kal batang enda," e maka setengah nari, "Adi seh kenca aku teruh, kubereken persembahen sada kambing." Nandangi seh teruh e, "Adi seh aku teruh seh mejuah-juah, Tuhan, kubereken man bandu persembahenku sada ekor manuk." Tapi seh i teruh, kai kerina si itotokenna janah si iakukenna jadi persembahenna e, la ipesehna man Tuhan Dibata. Mungkin perpulungen ni Tuhan bage melala denga kita. Tupung lit sura-suranta mere, semangat kita melaskenca. Tapi seh kenca paksana guna ibereken bagi tempa berat-berat siakap. E maka i bas wari Minggu enda kita iperlengkapi alu Kata Dibata, gelah ngasup kita nehken persembahen man Tuhan. I bas invokasionta nuriken kerna uga perbahanen Nuah kenca ngadi lau belin e. E maka kai nina, ibahan Nuah sada batar-batar ingan persembahen man Tuhan. Ibuatna sada i bas tep-tep erbagi rubia-rubia ras perik-perik si la pantangen, rikutken aturen agama. Kenca bage, itutungna bulat-bulat i datas batar-batar ndai jadi persembahen. Adi sinehen arah invokasio enda, Nuah enggo nggencapken keleng ate Dibata arah janji si ibahan Dibata man bana. Itepati Tuhan, sehat mejuah-juah, selamat ia i bas mara nari. Isehkenna persembahen. Memang adi sinehen i bas invokasio enda, keleng lengen e enggo dung. E maka ibahan Nuah me persembahen man Dibata. Mungkin nungkun-nungkun ka kita i bas pusuhta paksa enda. Adi Nuah banci ia nehken persembahen erkiteken keleng lengen e enggo ngadi. Paksa genduari uga kita nehken persembahen, adi COVID-19 lenga sieteh katawari ngadina. Tapi si icidahken arah Kata Dibata e janji yang ditepati Tuhan. Tuhan erpadan, kalak si tek man baNa la pernah itadingkenNa. Nuah ncidahken Tuhan nepati janji. I bas COVID-19 lenga sieteh ka ndigan ujungna, tapi Tuhan tetap nemani kegeluhenta, sehat mejuah-juah kita, ngasup nge kita bagi Nuah. Erban batar-batar persembahen man Tuhan Dibata. E jadi perenungen si pemena. Perenungen si peduaken. I bas ogenta, i je isingetken Paulus man perpulungen Roma. Kerna perkuah ate Dibata, e me keselamaten si enggo ibereken Tuhan man manusia si erdosa. Adi siidah arah bahan ogenta e, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Janah i je isingetken i bas ayat 2, selaku makhluk si rukur. Arah kata enda, kalak Kristen tetap lit i bas keadaan kegeluhen, e me teridah arah perukuren, pengerana, perbahanen. Adi sikataken, "Geluhku e jadi persembahen." Kalau enggo pang kita ngatakensa geluhta e persembahen si nggeluh man Tuhan, engkai dage maka jungut-jungut kita adi sehkenca paksa nehken persembahen? Entah persembahen persepuluhen, entah persembahen pengataken bujur, apalagi minggu enda igelari Minggu Kerja Rani. Kerja rani sekali dalam setahun i bas GBKP. Janah kerja rani e ilakoken guna nampati dahin i bas gereja, rikutken aturen gerejanta 60-40. 60 tading i runggun, 40 iendesken ku moderamen arah klasista guna nampati dahin pelayanen secara sinodal. Ula kari kai nge pemere GBKP, kai nge pemere runggun ninta, tapi kita i bas nehken persembahen pe la ermeriah ukur. E maka arah ogenta e ipersingeti Paulus man perpulungen Roma bahwa kerina si ialoken bas kegeluhen e pemere Dibata. E perenungen si peduaken. Perenungen si peteluken arah bahan khotbahta. Bilangen 15 enda ercakap kerna perentah Dibata man bangsa Israel. Adi aku ngidah bah renungenta enda, i je ikataken, bas bahasa Indonesia kuperbandingken, sesampainya, setelah di tanah Kanaan. Berarti persembahen si isehken bangsa Israel e erkiteken Tuhan nepati janji naruhken bangsana ku tanah perjanjian guna nggejapken kegeluhen si nyata. Banci erdahin tanpa ada ketakutan, banci man tanpa ada keraguan, sebabna ope lenga seh tanah Kanaan, tanah perjanjin, ibereken Tuhan manna, tapi dengan peraturan tidak boleh disimpan, karena disimpan akan menjadi hangus. Tapi seh kenca i tanah Kanaan, tidak ada lagi ketakutan, tidak ada lagi keraguan, karena sampai di tanah perjanjian, tanah yang dem alu keriahen. E maka, kata Dibata si jadi bahan perenungenta, arah bahan khotbah, berhenti mereken manna. Kalau di perjalanan bangsa Israel jadi orang yang pasif, tinggal menerima, tapi sampai di tanah Kanaan, bangsa Israel menjadi orang yang aktif, bahkan proaktif. E maka, i bas situasi si bagenda rupa, kita harus aktif, bahkan proaktif kita guna nggejapken uga keleng ate Dibata yang tetap mereken kesehatan man banta, aminna pe ikataken Kabupaten Karo zona merah, bahkan ntah inganta zona merah, zona kuning, zona hijau pe, tapi lenga banci kebaktin i rumah pertoton. Seh kenca paksana kita nehken persembahen e, apalagi persembahen kerja rani. Meriah ukurta merekenca. Temata i bas wari enda, persembahen khusus man Tuhan. Ngerana soal tema, khusus, kata khusus. Berarti adi kata khusus e spesial, lain dari yang lain. Berarti persembahen khusus man Tuhan la kita meros mempersiapkenca. Janah persembahen itu bukan, aminna pe lit bas tata gerejata 60-40, tapi bukan gereja yang membuat aturan guna nehken persembahen, tapi itu perintah Dibata arah invokasionta ndai, arah bahan khotbahta ndai, arah bahan ogenta ndai, e perintah Dibata. Berarti bukan keterpaksaan, tapi ncidahken tanggung jawab kinitekenta. Uga kita tuhu-tuhu erkiniteken man Tuhan Dibata. Perpulungen ni Tuhan, persembahen e alu meriah ukur. E maka, adi ikataken khusus, la dat-dat je. La ka si mejinna si bereken. Mon-mon, sanga kebaktin e pe lo sipesikap rumah nari. Padahal setiap minggu kita tahu akan mereken persembahen. Si merigat-merigatna ka si bereken. Si punjut-punjut ka, si limpun-limpun ka. E maka, persembahen khusus man Tuhan. Berarti, kalau kita tahu di bulan Juli kerja rani, dari awal tahun enggo sipesikapken. Atau setiap kita nuan, pasti entah nuan sayur, entah nuan jong, entah nuan kol, atau i bas erdahin, i bas pemerintahen, swasta, erwirausaha, kerinana lit ulihta erdahin. Tuhan nepati janji, adi kam erdahin guna mengelola, guna keseimbangan kegeluhen doni enda dina i bas kejadin bindu sada, ipasu-pasu Tuhan. Berarti kita pe i bas pendahinta sehat mejuah-juah, la lit sakit pinakit, berarti me sirani nge pasu-pasu Tuhan e i bas kegeluhenta. Adi enggo sirani pasu-pasu Tuhan e, engkai dage kita mesera mereken persembahen khusus man Tuhan. E maka, i bas paksa enda, mari, lenga pe erkedungen kita nekolahken anak, lenga erkedungen pe utangta si man galaren, tapi ipercayaken Tuhan kita erdahin guna nutup utangta. Tuhan tetap masu-masu kita. Itu janji Tuhan, "Aku tetap nemani kam seh kedungen jaman." Adi erkiniteken kita, sigejapken Tuhan nemani kita seh kedungen jaman, mari dage sibereken persembahen si khusus man Tuhan, e me persembahen kerja rana. Si mehulinalah si bereken sue ras si enggo sicakapken bas jabuta dingen ersada arih, janah e enggo sitotoken man Tuhan jadi persembahen khususta man Dibata. Dibata si masu-masu katana, janah tetap kita ermeriah ukur i bas mereken dirinta bage pe buaten litta, pendahinta jadi persembahen man Tuhan. Ras kita ertoto. Enggo ialoken kami kerna kataNdu, Tuhan, mpersingeti kami. Aminna pe kami menghadapi kelenglengen si langa dung, tapi erkiteken perkuah ate Dibata tetap nemani kegeluhen kami. Janah teridah janjiNdu e nemani kami, seh kedungen kegeluhen kami bagi penaruhkenNdu bangsa Israel. Meriah ukur kami nehken persembahen, bahkan persembahen khusus kami. E maka Bapa, i bas seh paksana kami nehken persembahen kerja rana, malem meriah ukur kami, la kami meros nehkenca, janah labo terpaksa kami, janah labo guna ndatken gelar popularitas, tapi guna kemulian Tuhan. Erkiteken kiniteken kami si mbabai kami lako ngejapken pemasu-masuNdu. Reh kami ertoto i bas Jesus Kristus, Tuhan kami. Amin.